ding kei lo ve tua ci. Tua pen pastor sem sa tangval nuamsa lo lua kei. Nuamsa lo lua kei ciang tawpna bang ci hiam. Hei, tu ciang ding. Lawmnu. Zi neih kul ta ci. Tua leh Sia Cin Kam, Reverend Cin Kam, Reverend Kham Suan Mung, tua ciangin Sia Reverend Zam Sian Mang, cihte pawl, Reverend Cin Do Piang pawl, ko pastor nga om ka sa na. Lawm ve hiam? Tu laitakin a zenzen in a, no tangval hi inla, tangval bang hi ding, zi zong ding hi leu cin. Hih ei mi nungak tawh dak sawm val om in hi sak a. Tua, na zi dun na deih pen ding hiam? A ban a ban a. Interview phit nei kawikawi. Nei kawikawi le a bek tua pen. Tua Haicin pan ang pai. Man a cih pen. Siate zi hoih ding i nu pen thu ka tha tuak hi. Amdan khawng dong i nu pen. Hoih ding hi pen. Ei, Pasian a semte zi ding hoih ding hi cih pen. A bek ua, i tu ngei ngai mawk hai pen. Tua tak ciang ken zong. Tua ni kipan pen, nisim a mat pia to ciatciat. A lo nui lo thei peuhmah lo. Ken nisim a thu tho na bawl den. Mat pen, mat pen den. A lam pai dan khawng koi ci a, a huk a tua hiam a. A san me dan khawng man hiam. A sik te tawi dan khawng man hiam. Mi ho dan khawng man hiam. Mat pia to, mat pia to, mat pia to. A tawpna, ka sim piakpiakna pan a gong thu ngahsak phot. Amah kha gen kul ta hi ci, amah kha gen ta, ni khat sam. Ai do. Lamdang na sa ken la, na lungsim tak kituak ken la, lamdang na sa ken la. Nang kong et ciang kum 2 sung kong et hi na, nang pen mawk mate le. Pasian a ka sepih ding ka zi ding nang deih. Nang nong deih hiam? Man dong. Khem kei o mama khai ki bai. Ale, ama hai hai lo sa mo. Thu ngen phot ni, Topa dong phot ni ci lian. A fing pe dek lo. Topa dong le ka khong Topa dong, Topa i sak mai ven ci dai tam mo. A sa lem lian. Lem lian in ka pana. Ken ka zi ding a ka dek te cin chat song chat ni. Lai a gual suk, tua teng khen tua amah eng sa na na pia. Amah tua kitawng teng man na pia in cin, amah kitawng teng man na pia, pia man na pia, pia le. Tua teng khen tua checking ka bawl le, amah gong thung a. Amah Pasian geelna pen, a tua ni mawk. Tua ni mawk. Ya lai khat zu thawl pen, ya lai khat zu thawl pen, tua Pasian geelna nei, nei di. Mawk. A lamdang. Ute naute Pasian geelna pen, Pasian mun khat ah, a na koih hi khe le maw. Kei bang ka lawmnu hell a ka va pai to, keimah man zu thawl ka va piak to hi, ka va pai to te. Ai, ci na thei pan. Thei ngei lo. Ang thu ngen, Pasian geelna pen tua hong hi maw. Amah nong thu na ngen, na kigen sak ni dang a thu, na ngen, thu ngen tek din a. Na pasal ding pen. Pasian thu ngen a uk mahmah mi ding. Ci khong, thugente na na gen pen, tua pen aman, mi lak ah bel tam gen nop khong gen khat ve dei, a nung a kimau mate, ka pasal dei ka thugen gen bel, nang hi ngel teng sia. Nang hi ngel teng sia. A tu zau gen nuam khong kei maw. Tua ahih manin ah, ute naute, tun zong, i mailam a ding khong peuhmah ei pen mawk lungkham ding hi lo in. Topa tungah pen thu ngen leng, Topa geelna pen a hun a cin teng tung hi. Amen. Khut beng ni dei, halleluiah. A Pasian geelna thei lo pi kha mawk, mawk, mawk thalawp pahpah khai. Bang, a zawl hela nga pi bang kipai khin ve. Kiteng dek lo maw. A Topa geelna pen, ai, kei pi aw, sakah Bangalore sa na kah ta pen om ding hi ci lo maw. En tua thei nai lo ciang, na na mua, ma buai kei. I ma buai na za za kigim hi lo. Tua pen tunin Pasian in ei teng a ding geelna nei. Tua ni na. Tun ei teng bang. Inn nei na lo, inn ding Topan tu bang na na geel kei. A hoih pen pen hong na gelgel, sam gelgel, sam gelgel. Hoih e, ka na sem, ka tate lai om te, hoih, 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 Topan. Bai hong sak in. Pasian geelna i sungah i om pha ding thupi ka sa hi. Amen. Ci kha, 99 kum a nungak no khat 8000 kah lai khat hong si. Sia Cin Do Piang in a huam thu ngen kei hun zang. Sia Piang thu ngen ta den ai, Topa Pasian. Tu tung a ka sanggamnu sihna tawh kisai in a. Ko hong dong hi lian le ci. Khat ka ding to ding uh a, sisak ken kong ci ding uh a. Khat ka ding kik ding uh a, hi mai ci ka thau khan ding uh hi. Ai dong ko nong dong kei a, nang i program sungah nong talsak deldel hi ci. Tua Pasian piang mai na Tonzang a khat tui thu ngen le la. Inntekte in thunget lai inntekte pen amau zong bangmah nei het lo khat hi tawh ai ve. Zong ci ding la haksa sa cia. Topa, inntekte tuni in thu tung sama ka lungdam mahmah hi. Inntekte in vaimim pen zing nek pha mahmah uh a, buhsi pen vang nek pha mahmah uh. Tua ci thei hi. Sia Tua Mung in ah Tonzang ka pastor sepna le ka thunget hong kician haksa ka sak penpen khat hong ci mai a ka ci le. Tua inn khat ka bah le meigong nupi khat in sia ka lungdam lua hong ci. Yung i nak lungdam lua kei. Nua bang hi tua mai a ka ci le. Zani na Pasian hehpihna tawh zu huan theihna ding license ka seh le ngah zen. Lungdam hong ko kei hong ci. Ko ding lai lo, ko lo ding lai lo. Zu huan theihna ding license ngah. Haksa mah ding te maw. Na haksa peuhmah ding. Tuni na, tuni na ute naute. Pasian geelna thu om ding piangsa hi. Amen. Pasian geelna. Pasian in maw, ama geelna sung om leng lamdang tun. Tununga July kha ni 4 ni a Pasian thu ka tangko zawh kum 25 cin Silver Jubilee. Lungdam ko nuam kai ken. Tua leh lunggulh lua. Ma lunggulh khatna. Pasian thu kum 25 Topa in hong gensak cih pen ka lungdam lua. Ma, kum 1 sung gen lo a si mi tampi tak om hi ve. Kei Topa in kum 25 sung 87 kum a kipan ama itna thu tangko sak tuni dong. A niam a, a sang a, a nuam a, a nuam lo a, a khuata, khuanem a, khuapi a, tuk tawh khal tawh Topa in hong zinsak. Tua lu kum 25 lungdamna thu ka tangko sunga Topa in khamangthang tampi tak a man hong mansak. Cina tampi tak a man damsak. Nupa kilem lo tampi tak Topa in kilemsak. Zukha man kham tampi tak Topa in a siangthosak in. Dawi siampu bang, lawki dawi siampu bang, nih bang Topa in hong mansak. Tuimang siampupa Pu Thian Za Go, Kaptel siampupa Pu Neng Za Nangte bang Topa in ei tungtawn a Topa in na sem in hong piangsak in. Kei bang tui va phung kha kei. Ka lungdam lua. Ngente a 87 kum a ka khua gospel ka pai lai a, lawng pen khat bek nei ka hih ciang a, tua le khuasung buannawi lua in a, buannawi pen hih ciang tum in, tua le ka lawng pen khep to in, pulpit tungah teci ka pan le, ka teci pan sungah buannawi na kiuh ciang mawza bangin pak pak te. Tua pan a tawng te te, tua pan hih kum 25 sung in a, mi khat a gensia bang hi leng zong ka gensia na ding muh ngam nawn lo. Mi khat phat hi leng zong ka phat na ding muh ngam nawn lo. Hih kum 25 sung pen Topa in a thu gen in, i gen nading mun tam semsem, i gen nading a za ding mi tam semsem. Amen. Lungdam lo ciang pen lungdam ko mahmah ding, Pasian tungah cin, tununga July kha ni 4 ni a lungdam ko ding ci a gen khia. Gel. Tua le khat hong, U Dai Lian lawmnu kikhawm kha ven cin. Tun mante, ko innkuan bawng khan gawh nung ei. Ka lawmte khat hong pai. Ko innkuan bawng khan gawh nung ei. Khat hong pai, ko bawng khan gawh nung ei. Pawlpite na kikum. Ko pawlpi nung bawng khan gawh nung ei. Khat hong pai, ko bawng khan gawh nung ei. Khat hong pai, ko antang bei teng. Khat hong pai, ko niangtui bei teng. Bawng nih le vok thum kigo, mi 800 val hong pai. Pasian nasem 70 val hong pai in. Lungdam kohna pawlpi khat kham in. Ko innkuan in sip khat zong lo. A vaihawm bek si. Sia Pau Lian U Pau, Khawm Khen Pau, a pa sih lai-a, khat in a hanpuang, khat in a tai, khat in a singlamteh sia cia, inntek thupulakna. Tutung ka pa sih bel, ka u ka nau teng na pek ang sih bel, ko innkuan in sih bel, a sih bel bek ka sih uh cia. A vaihawm bek si. Lungdam pawlpi kham khin ta. A lungdam mahmah nu, ta sin Topa na lungkim sia, Pasian gel nai sia, ci Topa na thu ngen. Topa, hih nangma na ka sep zawh na thu ka tang kum 25 pawi kibawl a lungdam kikawi teng. Hih pen a sa kigo zah, a mi hong pai zah ka lungdam mah. Tua sangin Topa hih ka pawi bawlna hangin bang gelna nei na hiam, kei a dingin. Nangma na ka sep nadingin bang na gelna hiam ka ci. Topa na hong hilh lian. Tuni ciang kum 25 sung lungdamna thu nong tangko ka aitangin keima thu na gen pen ka lungdam hi, tua zong khawl ken. Na mi na sate cidam nadingin Zosiam Gospel na phuan a, tun cina 7000 valte tungah damna thupha na puak hi na, tua zong khawl tuan ken. Tu-in ah pilna, tagah cimawh genthei liangvai dong tuak lamsam, Suisen kah zo lo, meipi tawn khat a sap zo lo, a haksa naupangte pan ta in cih tua ka hilh tak teh. Tan 4, tan 3 pan, tan 8 kikal. Sang naupang